zoo os, Pog Ntsis Ntxub. Nyob zoo os, yog pog Maum Pluav. Nim no kuv yog Maiv Zoo Nkauj na. Los cas yuav zoo nkauj luaj li os? Cas zoo nkauj luaj li os? Cov teeb meem no Hmoob tom Hmoob twb muab xaus cia lawm, twb muab xaus tag lawm, peb tsis hais ntxiv lawm na. Koj twb paub hais tias twb muab xaus cia lawm cas koj ib sij ib daim ib sij ib daim tuaj cem peb li na? Peb tsis tham lawm. Tab sis daim no yog daim kawg kuv tuaj teb koj cov lus thiab teb rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias cov lus ntawm nej pog Ntsis Ntxub hais ntawd tsis muaj tseeb na. Koj twb hais tias koj tuaj hais ua zaum kawg cas koj tsis tuaj hais zoo zoo xwb na? Es koj tuaj muab kuv cem thiab koj tuaj muab kuv tham lais kuv, hais txog kuv tsis zoo nkauj npaum ub npaum no na, thuam kuv na. Nws thiab kuv wb tib phaum hnub nyoog xwb, tab sis koj thiab kuv tib phaum hnub nyoog xwb tab sis cas koj laus tshaj kuv lawm. Tos koj tias koj nyob tim Thaib teb koj pom kuv thiab koj paub kuv no, kuv tsis paub koj. Kuv mam nco tau los koj yog tus thaum ub kuv tus me qub txiv lawv cov phooj ywg na, lawv mus tham tham na, es koj nyiam kuv tus qub txiv tab sis mas nws tsis nyiam koj na yom, nws tsis nyiam koj nws thiaj tuaj yuav kuv na, es mob mob koj siab na, koj puas nco qab ntawm nej nyob ntawm koom ib na, es nws tsis kam tham koj es koj mob siab es koj thiaj li khib kuv txog niaj hnub no na mas. Kuv tuaj nyob teb chaws Amelikas no, tos kuv nco tsis laib koj lawm los vim tias nkaus koj muab laus sai dhau na, twb laus cuag npaum kuv niam lawm na. Tos kuv tsis nco qab koj lawm mas muaj ib tug neeg qhia rau kuv yom, ib tug phooj ywg qhia tuaj rau kuv tias koj yog tus pog Maiv Pluav Ntswg ntawd no ne. Tos nyob tim qhov tsua koj nim khib khib kuv, khib kuv tuaj tim qhov tsua tuaj teb chaws Amelikas no los tseem khib kuv txog niaj hnub no, kuv twb txwj tau mas. Kuv tsis khav tias kuv muaj nyiaj npaum ub npaum no li nws na, kuv tsis yog neeg pluag tsab muaj es tsis kheev muaj nyiaj li. Es kuv puas tau niaj hnub tuaj khav rau koj hais tias kuv muaj nyiaj npaum ub npaum no na los? Koj ces ua tsis tau li kuv, xa tsis tau 1 dollar mus pub cov neeg txom nyem tim ces koj khib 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 kuv ces koj thiaj li tuaj ua drama li ub li no rau kuv mas, thiaj tuaj muab kuv cem li ub li no mas. Tus pog Ntsis Ntxub no es nyuam qhuav muaj me me es yuav tuaj qhia teb qhia chaw hais tias muaj nyiaj ntau ntau, koj mas tsab muaj nyiaj kawg yom, luag tej li luag muaj nyiaj. Es thaum twg koj yuav sim pom kuv tuaj qhia teb qhia chaw na los? Ua cas kuv cov phooj ywg hauv Facebook laj tau pom kuv tuaj qhia teb qhia chaw tias kuv nplua nuj thiab kuv muaj nyiaj, kuv khav theeb npaum ub npaum no no as? Kuv tsuas hnov koj hais xwb as. Lab nyiaj liam, luag muaj nyiaj lab nyiaj xees, luag yog millionaire nyiaj, luag twb tsis tuaj khav saum huab saum cua hais tias luag muaj nyiaj. Neeg pluag tsab muaj. Tseem koj cem kuv neeg pluag tsab muaj no mas, neeg pluag tsab muaj no kuv tsis tau tuaj khav koj tias kuv muaj muaj na, thiab kuv thiaj tsis tau tsab tsab rau koj as. Tsuas hnov koj hais tawm koj lub qhov ncauj los xwb, ces koj kuj yog tus neeg pluag tsab muaj xwb, kuv li kuv tsis tau hais li, kuv tsis tau tuaj khav theeb li. Ib sim neej tsis kheev muaj nyiaj. Kuv paub koj zoo, nyob teb chaws Thaib koj ib tug neeg pluag heev koj twb tsis muaj nyiaj. Los koj paub kuv zoo los kuv kuj paub koj zoo thiab mas, nyob tim Thaib teb ces yeej sawv daws yeej txom txom nyem ib yam li os, qaib qaib pom qaib o ib yam xwb os. Koj tuaj txog teb chaws no koj nim tuaj pluag tsab muaj, neeg tsis kheev muaj nyiaj, nyuam qhuav muaj ces yuav tuaj qhia teb qhia chaw, qhia kom thoob ntuj YouTube hais tias koj muaj nyiaj npaum ub npaum no. Txaj muag, cas yuav pab txaj muag luaj. Kuv laj txaj muag vim tias kuv twb tsis tau tuaj qhia teb qhia chaw li koj as, es koj khib khib kuv es koj thiaj tuaj hais xwb. Tus txaj muag ces tseem yog koj los mas, tej zaum koj tsis muaj peev xwm li kuv thiab, koj thiaj li hais li ko ne. Zoo li koj ces txaj muag tuag dhau lawm los mas. Kuv tsuas hais li no rau ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab cua xwb. Koj kuj los thuam kuv ua Maiv Pluav, cas kuv yog Maiv Pluav los kuv yeej zoo zoo nkauj hov. Kuv tawm txog tom tej, kuv yeej tsis qhuas, kuv yeej tsis khav tias kuv zoo nkauj. Luag yeej qhuas hais tias kuv zoo nkauj ces kuv tsuas yuav lub teb lub chaw qhuas tias kuv zoo nkauj xwb. Ua los, Maum Pluav, ces koj nkag siab yuam kev xwb os, tej zaum lawv muab lus tsov qhais rau koj xwb os, ces ua rau koj zoo siab li ces koj xav tias koj zoo nkauj tshaj peb los zoo nkauj tshaj sawv daws no mas koj thiaj tuaj khav theeb ko mas. Kuv li kuv tsis tau khav li, kuv tsis tau tuaj khav ib zaug hauv tias kuv zoo zoo nkauj npaum ub npaum no, kuv zoo nkauj tshaj tus no tus no li. Es hnub no koj twb tuaj khav tias koj zoo zoo nkauj, tus ub tus no pom koj tias koj zoo zoo nkauj no ne. Ces kuv yuav li ntawd xwb os, kuv yeej tsis khav tias kuv zoo nkauj li koj, kuv tsis khav theeb tias kuv muaj nyiaj li koj. Tsuas yog koj tus neeg pluag ruam tsab ntse, tsis muaj nyiaj, mus txwv luag neej tawg tag, es tsis lees yus qhov txhaum, mus ua txoj kev phem, luag tej me tub me nyuam nyob ua ntsuag ua ntsuag quaj. Kuv tsis tau txwv leej twg as, tsuas hnov ntawm koj lub qhov ncauj los xwb as, koj twb hais tias Tooj Xeeb muaj pov thawj no ne, es cas koj tsis mus dawj kom tau pov thawj nqa tuaj no los, es koj twb pom cov pov thawj peb tso rau hauv ne. Ua kuv yog koj mas kuv pab txaj muag dhau lawm, muab tsis tau ib qho pov thawj sis mas lam tuaj cem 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 nkaus, kuv nug koj cem cem ntau zoo nkaus koj cav xiam hlwb thiab as, hais lus los koj kuj hais tsis meej thiab no hab na. Kuv tsis xav ua ntau, tsam ib pliag tias koj xiam hlwb heev tshaj no thiab. Yuav mas yus niam muaj muaj plhus mus ua hawj quav rau ub rau no, tsis paub txaj muag koj tus kheej, txaj muag tuag rau koj tus txiv tsis hais koj, zoo li koj lawv hais tsis tau koj vim yog tias kuv hais rau koj na, kuv tus txiv yuav ua cas hais kuv na los vim tias kuv twb tsis tau tuaj thab koj ne. Tiag tiag mas koj tus txiv yuav tsum tuaj hais koj os, vim tias koj tuaj thab plaub os, saib leej twg xub thab leej twg os, leej twg xub cem leej twg os. Koj tus txiv thiaj yog tseem yog tus tuaj yuav hais koj na. Lub qhov ncauj heev dhau lawm. Xyov tus qhov ncauj heev no xyov tes nws yog leej twg as, saib leej twg xub cem leej twg, leej twg xub thuam leej twg xwb. Kuv mam los thuam koj, koj xav tias koj, kav tsij thuam los mas. Zoo nkauj kawg puas yog? Kuv tsis tau xav tias kuv yuav zoo nkauj na, tab sis tej zaum koj pom kuv zoo nkauj es koj khib khib kuv, koj thiaj li tuaj ua teeb meem rau kuv ne. Tej koj yeej paub tias kuv yog neeg zoo nkauj, koj tsis zoo nkauj koj pluav pluav ntswg, tej tiaj ntswg xwb es khib khib koj ne. Koj ntsej muag ces nyem nyem, niag qhov ncauj mlos mlos, niag kawb kawb tseg, koj zoo ntsej muag ces nyiaj nyiaj nkaus cov niag me nyuam dab ntsiag. Koj paub cov nyuam dab ntsiag zoo cas los? Kuv laj tau paub dua li os thiab kuv tsis tau pom dua a. Kuv xav tias koj thiab kuv ib phaum ntshe yeej tsis tau pom dua li thiab. Li ko los kuv tseem zoo li ko los kuv kuj muaj kuv ib tug txiv khov kho nrog kuv ua ke a. No koj zoo zoo, koj mas koj yeej zoo zoo kawg li os. Kuv li kuv ntsab ntsab ntseg thiab kuv plhu me me aiv yuag yuag no tsis zoo nkauj li koj hais kawb kawb tseg, tab sis mas koj mas zoo nkauj kawg, zoo nkauj kawg, zoo ib yam koj lub nyuag plhu tes zoo ib yam ib thooj nyuag quav twm lawm. Xob muab piv rau lub ncuav thiab xob muab piv rau lub nyuag qhob noom xa la paus, ok, koj mas piv rau tawb nyuag quav twm lawm, tawb nyuag quav twm ces zoo ntsia zog na. Zoo li cov me nyuam dab ntsiag es, zoo li cov me nyuam qhab qhab av hais, noj zaub mov tsis tshua txaus es. Kuv hais rau koj, koj xav xav tau kuv lub plhu yag yag, yuag yuag zoo nkauj no na, koj twb tsis laib os, koj tseem tau mus kho, ok. Thaum ub na kuv mus hauj lwm na, muaj ib tug phooj ywg Thaib nws hais rau kuv hais tias, es yog kuv mus kho kuv lub ntsej muag no na yom, yog kuv mus kho kuv lub ntsej muag, mus tsub kuv lub ntsej muag ua cas kuv lub ntsej muag es no hais zoo li cov mus kho no na. Kuv hais tias tsis yog, kuv niam lawv yug kuv tau li cas li kuv yuav li ntawd xwb. Nws hais tias o, koj yog ib tug neeg lav kim kawg li, koj tsis laib mus kho lawm. Koj paub hais tias tag nrho lub ntiaj teb no na, cov tib neeg tsuas mus kho kom lawv lub plhu yag zoo nkauj sexy tuaj xwb na, yeej tsis muaj ib tug es mus kho kom lub ntsej muag es zoo li tib pawg quav nyuj li koj na. Tsis muaj leej twg mus kho li ntawd. Lawv mus kho mas lawv mus kho cov ntsej muag yuag yuag yag yag zoo zoo nkauj xwb na, es lawv poob nyiaj ntau npaum cas los lawv yeej yeem na. Ho cov tib pawg quav li koj lub ko lawv yeej tsis kam mus kho li os. Cov me nyuam qhab qhab av hais, noj zaub mov tsis tshua txaus es ntxaug ntxaug ntawd na, es koj zoo nkauj kawg los? Kuv yeej zoo nkauj mas, thiab kuv twb tsis tau khav koj rau kuv tus kheej tias kuv zoo nkauj no ne, tab sis koj yeej pom tias kuv zoo nkauj koj thiaj khib khib mos, koj thiaj khib khib koj thiaj tuaj hais mos. Koj xav kuv qhia koj tus kheej na, koj tus kheej ces zoo ntawd xwb mos, koj zoo nkauj kawg, zoo nkauj kawg yom. Kuv yeej zoo nkauj tiag. Poj nrauj siab heev li koj, hnub nyoog 20 tawm xyoo qhov thiaj plaub tom poj nrauj li koj. Koj hais kom zoo me ntsis. Kuv twb hais rau koj hais tias koj tias kuv poj nrauj plaub tsib tom, ua ntej mas plaub tsib tom, ces tom qab tias hais tias yim cuaj kaum tus poj nrauj lawm thiab, plaub tsib tug poj nrauj lawm thiab no na, es puas muaj leej twg yuav ntseeg koj na los? Tuaj sim nej no ces ntshe koj ntshaw mus ua poj nrauj, koj twb tsis laib mus ua poj nrauj los saum tes koj niag txiv twb muab koj ntsauj a, kuj tsis paub thiab vim tias yog li tsis pom koj niag txiv nrog koj ua ke, tej zaum koj niag txiv koj ntshe teeb meem koj niag txiv dhuav koj dhau xwb, nws thiaj tsis nrog koj ua ke xwb. Dab ntsiag, me nyuam dab ntsiag qhov ncauj pluav, niag kawg tseg, phem tsis tshaj koj mos, ua neeg nyob ces muab sau hlo tus phem ntiaj teb no tsis zoo nkauj ces yog koj ib leeg no. Ub, tus me niam laus Maiv Pluav los yog me niam hluas Maiv Pluav, kuv xav tias tej zaum koj qhov lus ko mas koj hais yuam kev lawm xwb os. Kuv xav tias koj muab koj cov lus ko sib tsov xwb os. Tsov tes tus ntawd yog leej twg? Thiab kuv tsis yog tias tsis muaj vaj muaj tsev nyob li koj hais os. Txawm kuv lub tsev tsis zoo zoo npaum koj lub los kuv tuaj ua neej nyob teb chaws Amelikas no kuv yeej muaj hauj lwm ua. Ab, xyov tes koj puas muaj hauj lwm ua a? Niaj hnub pom koj nyob tsev xwb ne, lawv hais li ntawd na, es xyov koj puas muaj ib txoj nyuag hauj lwm ua a? Kuv yeej muaj kuv vaj kuv tsev nyob, kuv yeej yuav tau tsev nyob, kuv tsis yog li koj hais. Es ua cas tsis pom koj thaij koj lub vaj lub tsev no? Thaum ub kuv pom koj tuaj tawm tsam nrog niam Vam Khwb es twb lub nyuag qais neeg ntsuav zoo nkaus cov niag tsev xauj xwb na los. Cov tsev muaj muaj kab laus na. Es yog koj hais npaum li ko es koj thaij kiag koj lub vaj lub tsev peb saib, thaij kiag koj lub vaj lub tsev qab vaj tsib taug peb saib. Es cas koj tsis muaj peev xwm thaij thiab no los Maiv Pluav? Kuv tsuas hais li no rau koj xwb, kuv tsis tuaj khav theeb hais tias kuv lub tsev yuav zoo npaum ub npaum no. Kuv tsis yog xauj tsev nyob apartment li koj hais, kuv tsis yog nyob tsev muaj kab laus li koj hais na. Kuv tsuas tuaj qhia kuv tus kheej li no rau ib tsoom phooj ywg xwb. Yog koj tuaj qhia li ko mas koj tsum show kiag os, show kiag li kuv niaj hnub show rau koj na ho. Neeg no yog tias muaj tseeb li yus hais tias yuav tsum show, ces twb tsis muaj, yog nyob tsev muaj kab laus tiag, tsab ntse muaj plhus, tus nyuag tsab ntse pluag tsab muaj ces yog koj los mas. Maiv Pluav, kuv yeej paub tias koj khib khib kuv kawg li mas. Koj khib khib kuv kawg, kuv twb tsis tau hais tias kuv tuaj show tias kuv zoo zoo nkauj npaum ub npaum no los. Koj niam tias kuv tuaj qhuas qhuas kuv tus kheej tias kuv zoo nkauj npaum ub npaum no. Twb yog koj pom kuv zoo nkauj dhau mas, koj pom kuv zoo nkauj dhau es koj khib xwb. Kuv hais koj tias koj xav zoo nkauj ces koj kav tsij tham npoo tiag na. Ok, ua li Thaib hais, lo lus Thaib hais tias เกิดมาชาตินี้ไม่สวย ต้องทำบุญเยอะๆ ชาติหน้าจะได้สวยๆ นะ. Teb koj cov lus li no xwb os Maiv Pluav. Daim no ces kuj yog daim kawg rau kuv thiab xwb os. Koj twb hais tias koj daim ntawd ces yog daim kawg xwb yom. Ces kuv daim no yog daim kawg thiab xwb. Ces kuv daim kawg tuaj teb koj cov lus ces muaj li no xwb. Thiab koj hais tias koj daim video kuv tuaj teb koj na, daim no yog daim kawg lawm xwb. Tab sis koj tsis tuaj hais zoo rau kuv, koj tseem tuaj cem kuv, tha lais kuv, txob thuam kuv, ces kuv hais rau koj tias cov video es kuv tso tag nrho rau hauv no na, ces kuv yeej tsis lwv tawm until koj tuaj thov txim kuv no yom. Koj tuaj thov txim kuv thiab koj tuaj hais lus zoo rau kuv na, ok, mas mam muab lwv thiab kuv mam muab tshem tawm kom tas. Li ntawd xwb os, bye bye os Maiv Pluav.